Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak tun rui neihlamei thuanriu da re. Asai April tarik 3 kum 2026, The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamh da kho. Tamenglong, March tarik 2. Village Authority Chairman Council Tousem khatni Tousem Headquarter Students' Union rui NHIDCL bangc khou taanc bammei National Highway 167 Tamenglong Mahur Road tuang package panguh khou taanc nthak bammei ti hei tii taanc kahouhlou dat khang Deputy Commissioner Tamenglong khou zaenghuay kan the. Sa bammei package panguh hei Jandu Construction India Private Limited rui taanc bam tuang e tiki nthei kum May kum 2025 khou tei rui taanc nthak kan tuang e. Tousem Headquarter Students' Union khatni VACC Tousem rui Deputy Commissioner Tamenglong khang petition tina Tamenglong Mahur Road package panguh portion 54.108 kilometer Azuram dang khou rui 8.660 kilometer Mandiu dang khou Jandu Construction Company rui taanc nthak bammei hei April tarik 10 kum 2026 lungc khou tii taanc kahouhlou dat khang zaenghuay kan e. Petition khou tei Tousem Sub Division khou lungc bammei public guay tuang interest khou mi tuang chang hei taanc kahouh dat khang sa kan e. Kumna mi tuang lam hei February tarik 2 kum 2026 khou tei ni petition submit swlou mei kan tuang the twna VACC Tousem khatni Tousem Headquarter Students' Union tuang statement khou tei hi kan e. Mi tuang portion hei May kum 2025 khou tei rui taanc nthak kanmei asai nganvna taanc kahouh dat makna lou bam the khatni mi tuang portion khou lou bammei equipments, machinery guay ni work site khou rui phungc tat dat ngam kan tuang e twna sa kan e. Imphal, April tarik 2. Manipur Police personnel akhat Kolasib, Mizoram khou authorities rui heroin kg 1 kazauhna Assam border khou anti-narcotics operation tat kaimei ganv khou nim kan the. Mizoram's Excise and Narcotics Department tuang cham theilayna April tarik 1 nung Khuangpuilam area khou operation tat kaimei ganv khou Manipur tuang police personnel akhat heroin kg 1 point gram 265 kazauhna nim the twna tithay kan e. Imphal, March tarik 2. Democratic Students Alliance of Manipur tuang volunteers nunc rui Thursday khou Board of Secondary Education Manipur office khou gut khang karam kan the. Mi tei BOSEM tuang answer script paper khatni textbook tuang paper tei quality makmei khatni watermark lou makmei sinswmei zaeng rui e. DSEM rui substandard answer script paper khatni textbook tii bammei firm ta blacklist sw khang ni demand sw kan e. DSEM members nunc tei rui BOSEM office tuang gate lung khou gut khang karam gay kan e khatni BOSEM office complex khou nruai dui rumhmei ndat gut kai kan e. Mi khou tei police rui BOSEM office lung gut mak khang ding tha kan e. Kumna mi khou tei police nunc le lat gay kan e, students asa kabiumei kazauh e twna cham tei rui tithay kan e. DSEM tuang President O Romesh rui chamlamei khou protest tat kai bammei hei paper quality simei sin nthak khang khatni examination paper khou watermark lou makmei sinsw nthak khang demand sw bam tuang e twna sa kan e. Tamenglong, April tarik 2. Manipur Chief Minister Yumnam Khemchand Singh tuang official tour program Jiribam District khou April tarik 4 khou rui April tarik 6 nganv khang schedule swlou bammei khou hei district tuang jurisdiction tatlou nimei bam nunc khou hyloumei khou alatmei nai kanmei khou nunc ni makmei ndauhna kasiamh ntun dat khang phuam asak rui zaenghuay kan the. Chief Minister tuang tour program tei kakai Babupara khou rui April tarik 4 nungc tat kahouhna kalanv Jiribam tang khang itinerary khou tei hylou kan e. Itinerary khou Manipur CM rui Leingangpokpi Police Outpost, Ningshingkhul khou Jiribam District Hospital khatni Lamlekkhul kazauh kan e. Mi tang dat khou Jiribam Police hamhmei thei PWD Guest House khou bam khanlouna Joint Community Meeting New Alipur Naga Village khou ni tat kai khang hylou kan e. April tarik 5 nungc hei Chief Minister rui Interstate Truck Terminus tuang foundation stone lingthau puni khatni development project baihmei nunc Chandrapur khatni Jiribam khou taanv nimei tuang foundation stone ling khang kazauh kan e. Mi tang tei Rongphar, Silchar, Assam thang campaign khang tat puni kumdat lana Hailakandi District tatloumei tang Jiribam District han guang dat khang kazauh kan e. Kumna katuang tour tei April tarik 6 nungc Jiribam helipad khou rui Kangla helipad sam pat dat khang kazauh kan e. Imphal, April tarik 2. World Meitei Council rui Prime Minister Narendra Modi khou katumna National Highways hei free movement tiilou dat khang khatni Manipur khou kalunlung kumcna chuzaenghmei phungc guanglou dat khang appeal sw kan the. Prime Minister ta address swmei letter khou tei Manipur khou kalingmei swna kalungc khou kukmei azuh naina bam di e. Mi tei Kuki-Zos tuang Suspension of Operation group rui National Highway khou kaluaina blockade lou bammei zaeng rui e twna sa kan e. Central Government rui 16,000 mbu military khatni paramilitary personnel hei nthiam kanmei 23,000 odd square kilometres khou lou bam sini khatni million 3 population dauna bam sini kaling khou swna thu kukmei azuh hei naina bam di e twna sa kan e. Imphal, April tarik 2. Air India flight Tokyo khou rui New Delhi, February tarik 28 kum 2026 nungc sam guangmei khou twna chabuan akhat medical emergency ariu kanmei ganv khou flight khou dungc kazauh bammei Manipur tuang doctor pui rui kapanty katlou kan the. Air India flight A1357 tei Tokyo khou rui New Delhi nganv khwang 8 daw sam kan tuang e kumna landing sw nimei khwang 2 daw naimei ganv khou cabin crew rui medical emergencies nai the. Flight khou qualified medical professionals kazauh cho twna announce sw kanmei ganv khou tei Doctor Loni Lirina, critical care specialist rui arauhmei tuang makna kakhang si bammei pui ta kalou kan tuang e twna sa e. Doctor Loni Lirina tei American Oncology Institute, Babina Speciality Hospital, Imphal khou taanc bammei pui e. Kamei hei Senapati District khou rui e. Kumna kathai tei foreign nationality junior doctor ni tat bam nangna kanei rui kaganv chana mansei panty tei kalou kan tuang e. Tamenglong tingnai luan. Ginkibu tarik 3 kum 2026. Lauthuan tingrey nai e, kalaan tingzin zingbangc muang nai e. Ginkibu tarik 4 kum 2026. Lauthuan kalaan tingzin muang nai e, zingbangc tingrey nai e. Meic kaguayna kingchuina kingloumei khang ta thuanc kumei ndauh e. Asei khang thu cham hei khou rui ngalou the. Nthuan khwang 10 makhai keimei ganv rui king nchamh dalou kho. Thuanc ku the.